Dhubri DSP Jatinda Sapan Draksa Bihalong Kachirab Dunpua Koi PC Raikom Sai Kiari Den Kachingna Umpanai Block PHC along EM Khonsing Ropi Kahumrida Oneke Malonga Thare Walun Lamarjan Klangdapo B&M Enterprise along nalitum long ikji mesen akovi aklim mesen kovi aklim ke long chotkali bonta nalitum anam jum hek penta long ikji nalitum jongsi rong suri ke thoma kovi aklim nampon lote e rong pen sika krehini laben suri ke thom bena ber nampon lote sika kre phopen nampon longji lasi humri ignore B&M Enterprise rong khelan dipu Klardagalam Theka Chini Jia Pan 700-200-7817 along Humri Igno. Kardom Pini Karbi Anglong Life Adap Abirta long pen nili sami jirbon kilimpi. Non puthot birtang ton pen arjuponik tha. Drugs la pen kapre syndicate along kachirab dun ke dualam ki pen inu DSP Jatinda Sapan aruni phai thom kepra siar ni rai komsai khetum kenep kangnang pon. Dr. Himanta Biswa Sarma Sarkar ingi ponde pen longrier lo drugs ki rima bang phula pen abang phido anapan arona teng pen nep ingnang pon FGP Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaningje tengsi longriang kang pi along isi pen isia district along raikom sai khetu ritar lipon bomlo bang sokiri katar lewa sai ki deng pona teng pen pinang drugs ki rima bang phan nep ingnang pon bomlo bang so drugs ki rim pen muni ra kai over phan kana hok thedun dino Bonta aruni phai thom kep ani police atum pen kine ponlong lake arta ki jum hek la pen kama tha thek the bang pho phanle kine kangnang pon kali tangte kumara phanlo kine kangnang pon Abirta ke long pon ateng pulote inu DSP amen Jatindas Dhubri DSP Jatindas ke dam tang pinang apor pen drugs la pen kapre ka biha claim bang la pen kachirab dinu Dhubri DSP Jatindas aphan ne pinang pon DSP Jatinda Sapan kinep kangnang ponalong drugs anchot kali kapre syndicate along penta kachirap chetu dundo pusi police atum pen Abirta chatai long khan pachini po News report Karbi Anglong Live Umpanai block PHC along EM Khonsing Rong pi kahumri damahut ambulance hum kangpute kang la pen prabjin pen bangsu block PHC kapami thuji phan siding bon pupusi lamchak chipidika Nijang Karbi Anglong Amri constituency ke parlo umpanai block PHC along pini KAC okpran ke lang asai kam EM Khonsing Rong pi humri dam kahumri dam ahut hadak ke sokiun e araratuma phan kapanong pon ambulance hum setame ipu pon So namaskar Sodya Raj eta jehetu aji amar majot kuna BPSC majot Local MSc Dominic Uphing Maslai Pentang Lok Penang Anman Pengki Dotum Kachitu Dun Kahumri da Masailong EM Khonsing Rong Pikaning Chetengke Bangso Block PHC Aningkan ke do Pigajok Ahem Takiru Thupo Lasi Puthot Kapami Thujia Phan Siding Ponpo Anparta Doctor Setame Kapabat Ponjia Phan Klem Ponpo Lasonsi Laso Havar Long ke Sukyun e Hut Tong Sikot Pen Se Kelanga Hemalong ke Pon ke Wana Phan Ambulance Avar Sai Kavedera Jok Pinangala ke Sungdu Laso Joini Non Head Jong ke ACCM Tuliram Rong Hanga Hinpen Umpanai Block PHC Farman Nangkapele Ambulance Ihum Setame Pini Inpu Pon Lukuta EM Rong Pia Sang Ho Ning Chesi Pinap Digang Bong Puthot NRHM Additional Pen Ambulance Ihum Nangpali Thupo Pusi EM Rong Pia Sang Ho Ning Che Inili Umpanai BPHC Dak Nangki Humri Sikiba Lapen ki laso BPHC along kedua sub center lapen ki dak kedua staff tum kosonsi nolla covid kisule ba mahut alang lido kachesong ma asolam sitame nili nangki humri lapen ki theglong lo dedak covid sitame nili matha ke aprange abi pin sigitin office sitame ladak non 69 abang puatu covid pen alang litung covid abur bang foroglo lapen ke bang klike bang genon bilpur kilo ngoteng de alang litung nak tumpreng covid care center along situ lapen ke hala songgong pen sitame bang koira trok bang ke kimi pen alang litu hem sitam ek elo gusi khobor do lapen anparas tame laso BPSC apan piklo prai ningkang pokebra hini arta pleng edo tangho
asi bang suahem ta ekdom populo bopo অবস্থা বিভিন্ন মানে তোমার পিনি পিনাবাং আমি সবসু শিক্ষক দক্ষতা হাইলা আনবাক্সি মানদেলা সোহেব সিনিলি পিনি দাক alangli presiden nak kahai da dolo doktor tumdo staff kado kelan penstame umpanai du ngarai Karbi arat pada amulu ketum isung ke po alam isung kisu ke celang ke boy kiun di alam sitame ni li alang li tumpen cihut ciput pen penangan alam ni li longpon no nasi non nili sikon mangala pulo je Karbi Anglong Autonomous Council CM sar toleram rong hang pan sitame nili bang solam thang pajir mi po dak arat kisung alam tapen ke nililong la local MSC dio fing maslai sitame pini meeting along alang li tame pina am na alam la paklang dun lo tapen nilita ahok pen dakwang si kini lo ke tham chimun pe je rada tumane kisung bang ahok pen doko duda asi dak ambulance sitame sar toleram rong hang nakipi ambulance long pilidang ni handover tekang lo Jinthong pen Hemari Rong Park, Karbi Anglong Live. Kedamtang aru ni phai troxier ni penang ana Abirta lo long US UK ya song hin pen kapaklang pon lemtem singnar LP school ke chainong biaroi pamantet polam ke aho kali pusi thanbang sawat terang pen SMCMI phu rensing singnar tum lam klarchi pipon Lakha Kripli Korkanti constituency ka parlo jenglong hawara long kedu lemtem singnar LP school along an US UK AF song atum kahumri dampen school along desk bench blackboard anta avail pen school hemta chainong biaroi pamantet lo pu Abirta lo long paklang pon Bonta bang solama bangki ahok kali pusi aru ni phai thom kebrai siar ni than bang sawat terang pen SMCMI phu rensing singnar tum lam klarchi pipon Non malom corona vur pupena joksi penang anarni pen ke school se tame inghap erlo lasi bangso school along inghap he hui anta kahe no laba joksi desk bench blackboard anta he no lapna pu matha ponsi bangso school along SMCMI phu rensing sinar hemalong ansi bidam laplo pusi pachini pon Troxy aru achiklo paralong nili chiteglong lasi lam klare chipi phansi nale tum phana ha lasi lapulo haladat school he malong desk bench ave ako desk bench ave pulo table chair lanta ave pulo lasi la bangke non lockdown na format ni li bangta school long anbang damde ahok sistame ni li la bang ni dulong ni li menata apor pen chedam nae polo ahut pen ke sitani li damde de ta joini kisuman ola high school men ke lemtem singna LP school ala se desk bench aputha bangke la pulo aprang la son phalang nu ne aprang sistame desk bench samukha phalang nu ne mane usumaratum keju idam po nge phalang tap titi la sinona phitu bangke hem bidam lablo president hem la desk bench bangke sistame ala usuka alang litum Adap ki humrida mahut bangke desk bench bang theklong lete ajoini si desk bench anta avipu ki jong damlo aprang nili hala khirki mukhata repair lablo la sofi la inu bahani ako ronga soro au somaratum alon ka biatum khirki ta phalang nu la si nili hin pen ako non la lockdown thuli lu pulu tangte la hai dorja khirki mukha ako thot siselam tam chupu pusi kisiglu Corona vur pen school kang hap ahukum ti pe prangke bangso school along lu than ponver la pen osumara tum setame bang ti kebra troxy andu puta pachini pong la sonsi bangso school along lu than bangke inudvet pusetame ahut pen sai hem along kapre sai ke do hut ason ke damun e keliun e hut ke halada ka ro asor bang hinia tuma phansi lu pathan pon bom lu puta lamplar pi pon thu ania SMC president no Mopen lai school along desk bench kadu kabi kolam no lasi desk bench bang kini tum oke
Lasing pen lo la soa coronavirus akiso yoni masih school prai hopta hini thom gali siklo yon bak bon det hai solam masih nili hamsi nili presiden em soyong lo kini tum nili cipom de lo nasi dekhe na bangke itum oke do la ituma school lo school bangke la virus coronavirus akiso abe aku me kami school bangke itum bangke intensi do ni che bang ni ho bang ke ada semua kan si ane la ciri kan lo si afi si tami la tum ta kelas bang do ya tarin ko ra truck ne ni tum school long desk ben ga we la pen pene black bull ave la haya alam ni tum school long mane isi meaning phan kene tar bok ka bang ke la bang ke hok alam gali Dong mukak pen sem singing ti Karbi Anglong live. Karbi alama ki sumindara dang along kapache thang dun chepan lam kanar janta isia bidi ke milu. Bangso putak owe kimiatum matha parsit ponsi Karbi atum ta lamar janana thu kapa prang pen kaching thu dona sonsi thek pon long bomlo. RD production present volongko majia tumpen patirpi ponsi one ke malonga thare palun alamar jan non ke bangji wo signify clearly the Karbi collective fragrance po channel along paklang ponpo. Bangso alun lamar jan along kache parjan ponjia tum lake akrom rong pipen protima teron pia tum henlo. Lapen labang so alun lamar jan along producer Sarten Singh Hanse lunate otkipia bang Dilip Taro kiluna tum maising lekhe pen Rubina Kropia tum pensi lun ponpo anparta kangkrung kang saya bangke birsoni hi pensi langchari ponpo phuloni pen dirchuna rongpi Karbi Anglong live Biswana along ri COVID-19 avur nang ke bad bom lapen apran ke dama phai tami nang ke bad bom ajok aru ni phai thom kebra isiar ni Biswana DC Pranab Kumar Sharma ri dengpen model COVID vaccine center kangpupon Biswana long rialong ta kaphere mimi COVID-19 avur kangdang bom ajok ki una phai lapen apran ke dama phai tami nang bad bom lo laso joine kedam tang aru ni phai thom kebra isiar ni Biswana DC Pranab Kumar Sharma ri dengpen Biswana College Hemalong model COVID vaccine center in Kupon Bangso model COVID vaccine center along patumi narnusuni artaninkan trainer kepen plikebra truck an pangrumpet bang pharo ke thoma bang khu bang piatu corona vurpen kachepa jogun thekje pan imprint and rubo Bangso sai ke deng hu DC Sharma kaningje tengke la bangso vaccine center along frontline worker mate petrol pump gas agency la pen rong lang charia bang khu bang piatu ma phansi jasemet parlo pon lo pusi ningje pon Anparta COVID-19 vaccine Biswana along rialong kadure du seta kewang jilang apora hutpen ke vaccine dure relo puta DC Sharma pachini pontu Biswana pen Chandra Singh Rompi Karbi Anglong live Pinya Adap Abirta ke le ponsi kang toniklo